Elle chantait l'amour comme on effleure une blessure, avec cette pudeur infinie qui donne aux mots la fragilité d'un souffle. Elle n'était pas une star comme les autres. Elle était l'incarnation d'une génération qui doutait, aimait trop fort et souffrait en silence. Françoise Hardy, c'était une silhouette élancée, un regard fuyant, une voix de pluie fine, une femme qui n'a jamais crié pour exister, mais dont chaque murmure résonne encore dans les cœurs. Françoise Hardy naît un 17 janvier 1944 à Paris, alors que la guerre jette encore son ombre sur les murs. Elle grandit dans un monde austère, élevée par une mère stricte, sans la présence constante d'un père. Cette absence masculine, cette solitude silencieuse de l'enfance, imprègne à jamais sa manière d'aimer et de se raconter. Elle lit, elle rêve, elle observe. Elle vit déjà dans un univers intérieur où la musique devient très tôt un refuge, une promesse de beauté face à la dureté du réel. À l'adolescence, elle reçoit une guitare en cadeau. Ce geste anodin va changer sa vie. Elle gratte ses premiers accords avec maladresse, mais les mots coulent d'elle comme des larmes retenues trop longtemps. Son univers se forme peu à peu. Des chansons simples, tristes, d'une vérité désarmante. Rien d'artificiel, rien d'apprêté, juste l'authenticité à l'état brut. En 1962, à seulement 18 ans, elle enregistre tous les garçons et les filles. C'est un séisme dans le monde de la chanson française. Cette mélodie mélancolique, ce texte si sincère, touche des millions de jeunes qui, comme elle, se sentent seuls dans leurs désirs, dans leurs attentes, dans leur silence. Françoise devient, malgré elle, l'icône d'une jeunesse perdue entre romantisme et résignation. Mais elle n'aime pas cette lumière trop crue qui l'entoure désormais. La célébrité lui semble injuste, presque douloureuse. Elle, l'introvertie, fuit les plateaux de télévision, évite les mondanités. Elle préfère l'ombre douce d'un studio à l'éclat brutal des projecteurs. Elle écrit, compose, s'enferme dans son art comme on se protège d'un monde trop violent. Son visage devient une légende. Son élégance naturelle, ses cheveux lisses, son regard voilé de mélancolie font d'elle une muse. Jean-Luc Godard l'admire, Mick Jagger la désire, Bob Dylan lui écrit des poèmes. Et pourtant, elle ne croit pas à sa beauté. Elle se trouve trop grande, trop maigre, trop fade. Son mal, être est permanent, son doute est constant. Elle sourit peu, rit rarement, mais quand elle chante, c'est l'âme tout entière qui s'exprime. Puis vient Jacques Dutronc, l'homme de sa vie, le seul, le vrai. Leur amour est orageux, complexe, souvent incompris. Il l'aime mais la blesse, elle le chérit mais le fuit. Ils vivent des années d'ambiguïté, d'éloignement et de retrouvailles. Pourtant, jamais elle ne cessera de dire que Jacques est l'amour de sa vie. Elle lui pardonne tout, même l'absence, même les blessures. Leur histoire est une chanson triste qui ne finit jamais. Ils auront ensemble un fils, Thomas, qui deviendra à son tour musicien. Dans ses rares confidences, Françoise parle de lui avec une tendresse inouïe. Elle a mis dans cet enfant tout ce qu'elle n'a jamais reçu. Un amour sincère, entier, silencieux. Thomas est son encre, sa lumière, son prolongement. Au fil des décennies, Françoise Hardy continue de publier des albums discrets, sublimes, comme des lettres jamais envoyées. Elle chante l'amour, le temps, la mort avec une simplicité bouleversante. Elle n'a jamais cherché à suivre les modes. Elle a toujours suivi sa propre étoile, quitte à rester seule dans le ciel. Ses mots deviennent de plus en plus dépouillés, ses mélodies plus lentes, plus épurées. Comme si elle écrivait pour l'au-delà, pour ceux qui n'ont plus que les souvenirs pour aimer. Ses chansons ne criaient jamais, elle chuchote, elle confie, elle caresse. Mais le corps commence à flancher. D'abord un cancer du système lymphatique, puis une tumeur au pharynx. Elle subit les traitements avec courage, mais les douleurs sont intenses, les opérations nombreuses, la voix altérée. Pourtant, elle continue d'écrire, de parler, de dire. Elle évoque la mort avec une clarté troublante. Elle ne la redoute pas, elle l'appelle presque. Elle dit « Je n'ai plus la force de lutter. Je suis déjà à moitié de l'autre côté. » Ces mots, une dernière fois, résonnent avec une sincérité rare. Elle demande la légalisation de l'euthanasie pour partir avec dignité, sans cri, sans peur. Puis un jour, elle se tait. Françoise Hardy meurt comme elle a vécu, discrètement, sans tapage, sans adieu grandiloque. La France pleure une voix, mais aussi une âme
une époque, une manière d'aimer et de souffrir en silence. Elle laisse derrière elle un héritage immense, mais discret. Pas de trophées alignés, pas de gloire tapageuse. Juste des chansons qui parlent à ceux qui ont aimé trop fort, souffert sans bruit, attendu sans promesse. Françoise Hardy est partie. Mais elle n'a jamais crié pour exister. Elle a juste chanté, et c'est pour cela que personne ne l'oubliera. N'oubliez pas de vous abonner à la chaîne, d'aimer la vidéo et d'activer la cloche de notification pour ne rien rater.